Hello, hello guys, ka phailei ti hitai. 2025 September 25. Ka phailei kumbul a pat kana lho chu tihin adoh tan. I vet le hoi tah kilou ve, hivangin duty po toh lhailen a phailei kabol le kachang hi na nan hiti soi. Ati chan kibol le hoi dan dan hi. Duty po lou kah le phailei a kakon le phailei hi tuhin ahi tina nei. Ga vet le vang ahoi tah kilou tai, tihin adoh in. Hoi thei lheh jenge. Ahivang alou neipa kei kahi jeh ham, hoi kahasah behseh e. Tukum Christmas bongsa toh kame ding ahin, tui mong mong inte. Man chet nem chet ding ahi. Guys, thao nom lou hai mo, phailei bol hi. Phailei bol hi lou hoi le pha e. Ahivang sum vang dun e. Ka sum nei jouse, ka salary hilai a kichai kichai jeng. Ijat kasan vang a phailei a, phailei na neh khop lou ahi. Kei hi lollen kahi poi o, ka phailei hi lollen ahi o. Guys, tuni 2025 September 25 nia changkong kakap, changkong akhu tan. Kakap hin jinglang le vang na thi tante. Ho ho ho, kachang leiset chaina pen hi. Hei, ti hitai. Hoi mong mong tai, avo hi November first week lang kivo tante. Avo hung kon kon bora khat khat kape ding ahi o. Chan chai tange.